A cil a patin Topa numei le pasal khat bek piangsak hi. Tua nihte, tua nihte, ci khat pum khat suaksak hi. Ci khat pum khat suaksak hi. Nupa kop khat suaksak hi. Kuamah in khen thei lo. Kuamah in khen thei lo. Kuamah in khen thei lo. Kuamah in khen thei lo ding, Pasian in a gawmsate khen thei lo. Khen thei lo. Pasal in bawl ding kilawm, pasal in bawl ding kilawm, numei tungah bawl ta hen. Numei tungah bawl ta hen. Numei in pum khat hi. Tua mah bang a pasal tungah bawl hen. Innkuan sung nopna ngahna, khat le khat ki-it hen. Kuamah in khen thei lo. Kuamah in khen thei lo. Kuamah in khen thei lo ding, Pasian in a gawmsate khen thei lo. Khen thei lo. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. Pa Pasian hong itna, i Topa Jesu Khristu hong hehpihna le Kha Siangtho Pasian hong pawlpihna in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Tuni Missa biakpiakna sungah Bosco Piangsian Khai Kui le Elizabeth Lun Muan Zun te kitenna ah mailam nuntakna a kisam a picing Topa Pasian i deihna le amaute i kiciamnate khantawna a kemcing zo, a nuntakpih zo, Topa Pasian i deihna tawh a kituak a innkuante, tate tute a nei innkuante, amaute in a lam theih nadingun a kisam thupha hehpihna tuamtuamte Missa biakpiakna sungah i vekpi in ngenkhawm ni. U le nau tawh hih biakpiakna pen siangtho taka i bawlkhawm theih nangin i mawhnate kisik ciat ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim le ka kam tawh, ka gamtatna le ka gamtat lohna tawh tamveipi hong mawngkhia kha ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lian pha mahmah hi. Tua ahih manin kei a ding thu nong ngetsak nadingun siangtho nungak Maria, vantung mite, mi siangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum hi. Vanglian Topa Pasian in eite hong hehpih henla, i mawhnate hong maisak hi teh, tawntung nuntak nopsakna hong pia ta hen. Amen. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Khristu Topa aw, hong hehpih tan. Khristu Topa aw, hong hehpih tan. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Thungen ni. ခရစ်တော်သခင်နှင့် သင်းတော်၏ပေါင်းစပ်ခြင်းကို ပေါ်လွင်ထင်ရှားစေခြင်းငှာ ယောက်ျားနှင့်မိန်းမတို့၏ စုံဖက်ခြင်းကို မြင့်မြတ်လှသော စက္ကရာမန္တုမင်္ဂလာမြတ်အဖြစ် တင်မြှောက်တော်မူပေသော အိုဘုရားသခင်၊ ကိုယ်တော်၏အစေခံ ဘော့စ်ကိုနှင့် အဲလီဇဘက်တို့သည် ယုံကြည်ခြင်းဖြင့် ခံယူကြသောအရာကို လက်တွေ့ဘဝတွင် လိုက်ကျင့်နိုင်ကြရန် သူတို့အား မစတော်မူပါမည်အကြောင်း၊ တစ်ဆူတည်းသော ဘုရားဖြစ်တော်မူလျက် ကိုယ်တော်နှင့်အတူ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နှင့် တပေါင်းတစည်းတည်း ကာလအဆက်ဆက် အသက်ရှင်၍ စိုးစံတော်မူသော ကိုယ်တော်၏သားတော် တပည့်တော်တို့၏ သခင်ယေရှုခရစ်တော် ဘုရားရှင်ကို အမှီပြု၍ တောင်းလျှောက်ကြပါသည်ဘုရား။ Amen. I vekin tuni Lai Siangtho simna ngai ni. 29, a neu 4 pan 7. Jerusalem panin Babylon ah a hong kipuakkhia saltang mi khempeuhte tungah vanglian Topa Pasian in hih bangin ci hi: Inn lam unla, a sungah teng un. Huan bawl unla, a sungah na cinte uh ne un. Cipi unla, tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla, pungzaw un. Note salin hong koihna khuapi phattuam nading bawl unla, tua khuapi adingin Topa tungah thu ngetsak un. Bang hang hiam cih leh tua khuapi in phattuamna ngah leh no zong phattuamna a ngah mah na hi uh hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian tungah i lungdam hi. Dawngtawina. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. Dawngtawina. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A pasal in muang mahmah a, a inn sungah an nek kitasamsak ngei lo uh hi. Dawngtawina. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. A pasal in muang mahmah a, a inn sung uhah an nek kitasam ngei lo uh hi. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, thusia tun ngei lo hi. Dawngtawina. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. Amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. Phalvak tungin zingtho a, an nek ding teng limtakin bawlin, a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. Dawngtawina. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. Kolose a lian 3, a neu 18 pan 21. Cite aw, Khristiante gamtat dingin a kilawm ahih mah bangin na pasalte uh thu na mang un. Pasalte aw, na zite uh it unla, amau tungah ngongtat kei un. Tate aw, na nu na pate uh thu mang tawntung ding pen na Khristian nasep uh ahi hi. Tua bang thumanna in Pasian lungdamsak hi. Pate aw, na tate un a thuak zawh loh zah dong dingin thu hilhin tai niloh kei un. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Topa Pasian tungah i lungdam hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih ciangin amaute nih hi nawn loin khat hi ta uh hi. Tua ahih ciangin Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Mi siangtho Mate gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Na tungah minthanna om ta hen. A lian 5, a neu 13 pan 16. Note pen leitung mite adingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci alna bei leh i alsak kik theih nading lampi om nawn lo hi. A kizat nading bangmah om nawn lo a, mite tuatcil gawp dingin kipai lel hi. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawnah a om khua kiselcip thei lo hi. Mei a vaksak khit ciangin kuamah in lawhkhuh lo hi. Meivakna mun sangah koihzaw a, innsung khempeuh a tangsak hi. Midangte in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantunga om na Pa uh min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bangin na kilangsak un. Hih in Topa Jesu Khristu lungdamna kammal ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen. Vekin tu ni. Tua i zak Lungdamna Lai Siangtho i et ciangin ah, eite pen leitung i cite bek tham loin leitung i adingin ah khuavak a piate i hih ding cih Topa Jesu kammal in ah eite hong hanthawn hi. Hih pen eite in ah koi danin ah lak ding hi hiam cih leh i nuntakna tawh lak ding hi hang. I nuntakna tawh lak ding. Khristian thuzui mi i hih ciangin ah ei upnate mite tawh i nuntak khopna ah thudik ding, thuman ding, zuaukhem lo ding. Tuate pen Topa Jesu i vai, Topa Jesu i hong hilh i nuntakpih ding. Hi in ah tua pen kuamah peuh in i zuih ding i tavuan. Ei le ei thuzui hi hang, Khristian thuzui mi hi hang ci-a i kingaihsut leh Topa Jesu i kammal pen nuntakpih dingin ah amah in eite hong cial mah banga leitung mite adingin ah khuavak, tua bek tham loin ci-al tawh a kibangte i hih ding thupi hi. Hi in ah tuni a kiteng i unau i sanggamte en lehang, bangbang hi ta leh amau tu zah ciang dong, tuni ciang dong amau i nuntaknate pen siangtho kiteng ci ni maw, siangtho kiteng ci ciangah nungak tangval, ta nei khinsa hong kiteng hi lo, biakinn hong pai hong kiteng hi lo. Pawlpi i ciangtanna zuih ding thukhunte a hoih bek khop khat a zuih khit uh ciangin ah a kilawm a kituak a, mite mai-ah biakinn ah amaute khantawn kiciam ding, cikmah hun a kikhen ngei lo ding, tua dingin ah amaute hong pai ahi hi. Tua hi in ah tu ciangciang khangno dang tampite lakah amau pen bangbang hi ta leh, leitung i ci, leitung i khuavakte kici thei hi. Ahi hangin ah hih pen tua tawh man hiam cih leh man lo, mate man lo. Hi in ah a kiten ma uh, tua ciangin ah a kiten khit uh i sih ciang dong zuih ding thu tampi takte om lai hi. A diakdiakin ah tuni kong hanthawn nop in ah bang ahi hiam cih leh a kiteng nai lote ahi zongin, a kiteng khinsate ahi zongin, tu mahmah a kiteng i sanggamte ahi zongin, i theih ding, i zuih ding, a nopci innkuan, Topa Pasian i deihna tawh kituak a khantawn kikhen lo a, a kiteng zo ding, a kiteng thei ding bek tham lo a, amaute i Topa Pasian tungah kiciamna, pawlpi thuzui, beh le phung, u le nau sanggamte mai-ah a kiciamna uh, amau khat le khat tungah a kiciamnate uh a tawntunga pauvanna om lo a, a kepcing zawh nadingun ah zuih ding thute pawlkhat om hi. Tuate in ah bang ahi hiam cih leh khat khit khat damdam in ah kikum to ni. A nopci innkuan a suah theih nadingin ah ci maw, nambat khatna ah, don't have premarital sex ci maw. Tuni tuhun ciangin ah kiten ma in ah omkhopna cihte pen baih kisa mahmah in ah, tua pen Pasian i deih loh nuntakna ahih lam, gamtatna ahih lam pen ei Khristian thuzuite in ah nakpi taka i phawk ding kisam. Midangte a tua ci gamtat uh leh zong eite pen tua dan in ah gamta kha lo ding hi hang. Tua dan ah i gamtat lohna in ah, den a i sim Lai Siangtho in ah, note leitung i khuavak, leitung i ci hi uh teh hong cihna eite in ah a zui zo le a nuntakpihte hi pah hi hang. Hi in ah nambat khatna ah, don't have premarital sex ci maw. Tua in ah kiten ma in ah nupa omkhopna cihte pen Pasian in ah deih lo, Lai Siangtho sungah zong kigen mate. Lai Siangtho sungah zong Pasian kammal in ah eite hong gen khin. Hi in ah bang hang hiam cih leh, ci maw, bang hang hiam cih leh, tua dan a om lo, tua dan a omte pen a sawt lam ciangin ah a kiten khit ciang un ah a kikhen ding uh pen maw, tua dan a omkhawm lote tawh. Hih pen kei ka phuahtawm a kong gen hi lo in ah maw, a mipil misiamte in ah survey mate, tute tan a bawl in ah maw, amau i hong hanthotna hi maw. Tua hi in ah, kiten ma a omkhawm le omkhawm lote i innkuan tampi takte ci ni maw leitungah. Tua hi in ah hih Malaysia hi tuan lo, Kawlgam bek zong hi tuan lo, leitungah siavuan siamah, tua ciangin ah Pasian thu le la lamah maw, makaite in ah amau tute tan a bawl uh ciang a, ei Khristian nuntakna tawh a kituak mahmah a muhkhiatnate uh maw, hong hawmsawn ka hi hi. Hi in ah, tua kiten ma omkhawm le omkhawm lote a etteh uh ciangin ah, a omkhawm lo a mate siangtho taka Pasian deihna tawh kituak a a nungtate pen, amau i kitenna ah maw, a nungah a kiten khit uh ciangin ah a sih ciang dong uh tua kikal sungah lungkimna, lungnopna om zaw thamtham hi ci maw. Tua in ah tua pen a khatna. A nihna, don't cohabitate. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh tuni tuhun ciang a living together mate, kiteng lo. Tua in ah biakinn khat peuhpeuh ah lah kitenna nei lo. I ngeina, Zo ngeina hi zongin, ahih kei leh Kawl ngeina hi zongin, kitenna lah nei lo. Amau le amau na nupa ziau ci mai lo dia maw. Tua dan pen tampi tak tuni i kim le pam ah om. Tua pen Pasian deih loh nuntakna khat. Bek tham lo a mi i muhna ah zong scandal, ahih kei leh makawng lan piah mate, a hoih lo lampi a lakte tawh kibang. Kei Khristian ka hih hangin ah Khristian nuntakna ka zuih kul kei a ci tawh kibang. Tua hi in ah living together a ci maw. Tua in ah omkhawm kiteng lopi a maw. Tua in ah kiteng lo cih ciang a biakinn ah, ahih kei leh zum ah, ahih kei leh Zo ngeina tawh mate, tua dan khat peuhpeuh tawh mipite, ahih kei leh beh le phung, ahih kei leh kumpi, tuate i a ti a matpi uh om lo a, ei le ei kilungkim in ah omkhawm maw, omkhawm, inn khat ah omkhawm, khan khat ah omkhawm, inn sapkhawm, ahih hang amau nupa hi lo maw. Tuate pen hoih lo mahmah. Tua pen bang hiam cih leh tua dan a omkhawm ngeite, tua gentehna bangin amau tua dan a omkhawm, ahih hang a kik ciangin a kiteng kik ci ni maw. A kiteng kik veve ci ni maw. Tuate pen a kiten khit uh ciangin a kikhen ding uh pen double ci ve. Tua dan a omkhawm lote sangin ah a zah nih in ah a kikhen ding uh pen hi thei zaw hi ci, hi zaw hi ci mawk ahi ve maw. Tua in ah ei khangnote, a kiteng khinsate, tua kitengte khantawn in ah a nop ci innkuan i lam nop leh Pasian thu le la tawh nungta takpi ning i cih leh ngaihsun ding mate, mi i muhna ah a kilawm lo a nungta lo ding. Tua in ah mi in kuamah in hong thei kei ci a, ei le ei tua dan a i om leh zong Pasian in hong thei veve, ei le ei zong kithei veve. A sawtna ciangin ah eite in ah a tua hun laitakin ah nuam i sak hang, ahih kei leh i lungkim hang, mihing i cih pen a sawt ciangin ah guilty conscience ci ve. Mate, mawh nei mi hih lam, ei le ei i mawh lam pen i lungsim sungah ni khat ni ciangin ah hong dawk veve ding. Tua in ah cikmah hun ah hong lungnopsak ngei lo ding. Tua in ah pawlkhatte, nupi ahih kei leh papi a natna lah bangmah kithei lo cihte khawng pen bang hiam cih leh tua pen dawi vei hi lo, dawi lut hi peuhmah lo maw. Pawlkhatte in ah dawi lut ci pahpah. Tua in ah a lungsim sungah a kepcing, a ipsim, kuamah a gen ngam loh, kuamah gen ding a lah piang thei lo, thuak zo nawn lo ahih ciangin a lungsim a pualah ahi ve maw, a kipualah ahi ve. Tua in ah nupi pawlkhatte bangci ding ei a, kamsang ci-in ah mate, vak suk vak to maw, bangci a, a lehlam ah pai maw, Pasian thu lamah pai bilbel in ah, ahih hangin a a taktak a ci pen Pasian thu hi masa lo tuate. Maw, papite pawlkhat zong tua dan om thei. Tun gentehna bangin ah mi khat in ah kuamah thei lo a mi khat that kha ci ni maw. Kuamah peuhmah in thei lo. Moses dan maw, aina Moses hi lo hia maw? Egypt gam a om lai-a, mah kumpite i huang sungah a mipihte a bawlsia Egypt te khat that ci leng maw? Tua ciang amah le mah a lungsim sungah conscience mate clear ci maw? A lungsim siangtho nawn lo. Kei kua in ah cik ciangin ah hong man tam, cik ciangin ah hong koici bawl tam. Mate kumpite in hong thei leh, kumpipa in hong thei kha leh, hih Egypt te in hong thei kha leh cih mate lau thawng den. Tua ciangah tua pen khantawn kipualah mahmah hi ve maw? Lungsim dam lohna maw, tua pen hih i ci i sa i lu i khut i khe nat sangah maw kithuak lah zaw. I ci i sa i khut i khe i lu na le zatui pen om lel, siavuante in hong gen thei. Ahi hangah hih dan i lungsim natna ci ni mate, i lungsim sungah i puak lah, kuamah gen dingah lah kilawm lo, gen ngam lo, gen leng zong dah bang hong kici tam, ahih kei leh thong hong kikhia tam, hong kimudah tam, hong kinawlkhin tam cihte mate, lauthawnna tawh kuamah kigen ngam lo. Tua ciah tua pen kipualah mahmah hi ve. Tua hi na, gentehna khat ah hong gen lehang nupite pawlkhat maw, nupite pawlkhat nauphiat, Pasian thu tawh lungua lungua kilehbulhna gamtatna hi ve. Tua hi na kuaman thei lo. Ahih kei leh a pasal tawh amau tegel bekin thei. Ahi hangah tua pen amau tegel i lungkim a a bawl ahi hangah Pasian in deih lo. Nuntakna pen Pasian bekah maw. Tua ciangah tua pen a lungsim ni khat ni ciangah maw, ama i guilty conscience kici hi ve. A lungsim sungah pualah mahmah i ciah dam lohna piang. A luna tawh kibang zato kilak, a luna na hi lo. A gilna tawh kibang gilna hi lo. Maw, tuate, tua ciangah don't cohabitate ci maw. Ei, Pasian deih loh gamtatna tawh ei Khristian thuzuite nungta lo ding. Remain faithful to your spouse ci maw. Eite khat tungah khat tuni amaute kiciam ding. Ei, hih lakah a kiciam khinsa zong om maw. Pasian mai-ah, pawlpite mai-ah, siampite mai-ah, siate mai-ah, thuneite mai-ah, nute pate beh le phungte mai-ah kiciam ding hi ta. A kiciamna uh pen khantawn amaute in ah a kepcing ding uh a tavuan. Tuni ei hong kikhawmte zong mate nek theih dawn theih a lim nonote bek mate a sim ding hi lo in ah, amau i kitenna khantawn a nuntakpih zawh nading uh eite in ah, sum le pai tawh i huh zawh leh pek khat pek nih tawh huh ding. Tua ciangin ah, ei a kiteng khinsate in ah zong amaute lamlak ding, thuhilh ding, guide ding maw, lamlak ding, lamhoih lak ding maw. Tua hi na a lina stay away from porn ci maw. Tua hi na lim hoih lo, video hoih lote en lo ding mate, tuate i et khak leh tuate a ente pen ci ve maw. A kikhenna ah mate the fastest divorce ci ve. Maw, nupi papi ten zong tuate ki-en thei lo. Maw, Pasian in deih lo. Tua hi na tuate a ente pen a kikhen ding uh pen baih mahmah hi ci maw, baih mahmah hi ci hi. Tua hi na tangvalte, nungakte, tua ciangin ah papi khinsate, nupi khinsate, tua hi na tua dan a gamta kha lo ding. Stay sober and never use drugs ci maw, a ngana ah. Ina pilvang tawntung ding mate, kham niainuai den kei lo ding mate, kham niainuai den kei lo ding maw. Tua na zu kham den lehang, ahih kei leh muyisiwa tuamtuamte zang den lehang pen i lungsim siangtho lo ahih cianga i khensatna khat peuhpeuh zong pen man lo thei, kikhial thei. Tua hi na a gukna ah marry for right reason. Tua na hih nu pen, hih pa pen a hauh man, a melhoih man, a minthan man, tua tawh tenpih kha lo ding ci maw. Tua na mihing i cih pen Kawlte na mate, Kawlte bek zong hi tuan lo maw, paunak ah itna cih pen i mit pan kipan ci ve maw, i muhna pan a kipan hi mai ve. Maw, Pasian hehpihna tawh ei khut kim khe kim mate, dokhita hi lo i cianga maw. Tua na en i muhna tawh kipan hi mah. Mate, i paktatna khat om ding hi mah. Ahi hanga tua pen a tawntung ahi lo lam eite na phawk ding. Maw, a tawntung ahi lo lam phawk ding. A kipatna khat bel om ding ahi ve maw, i kingaih theih nading. Khat le khat i kipaktat theihna, khat tungah khat eite in ah i deihna, ahih kei leh i tenpih nopna lungsim cihte pen maw, a mel hoih man hi lo ding, tua bek hi lo ding mate, tawmtawm pa ve maw, ahi hanga ရာခိုင်နှုန်း pen 100 hisak lo ding cihna maw, tua in ah 20, 30, tua ciangin ah hauh man cih bangte hi lo ding ci. Tua in ah bang hangin ah amah tawh kiteng nuam ka hi hiam, numei lam hi ta leh pasal lam hi ta leh, Topa Pasian tawh amah tawh kiteng leng, hih nu tawh kiteng leng, hih pa tawh kiteng leng, ka Khristian nuntakna ah Topa Pasian tawh kei kinai semsem ding cih ngimna neih tawh nei ding ci maw. Tua in ah pilna, siamna, hauhna cihte pen leitung ngeina sawt khan lo. Tua in ah nupite, tu laitak ci mai ni maw, a kiteng cilte model saih mahmah uh ahi ve maw. Ta nei nai lo, model saih mahmah, hoih mahmah. Formte zong hoih ci ni maw, nungak. Tangvalte zong gilkhawng zong tui nai lo ci ni mate, etlawm mahmah lai mate. Ahi hanga tu zawh kum nih kum thum ciang, ta khat le nih hong neih ciang, hong model saih nawn lo ding e maw. Hong model saih nawn lo ding. Tua pen theikhol ding, kigingkhol ding maw, kigingkhol ding. Tua in ah hong thau ve mate, a phei lam hong gol semsem ding mate. Cih dante maw, hong hi ding, hong tomsuah semsem ding ci mai ni mate, hong zen nawn khol lo ding maw. Tua in ah numeite pen amau i body structure te mate, tua pen a ngeina e maw, leitung ngeina e. Tua hi in ah leitung a မင်းသား မင်းသမီး a hoih mahmahte zong mate, sawt bangci ding hi a, amau i hoihnate kemcing zo tuan lo maw, kemcing zo tuan lo. Hi in ah tua pen mihing ngeina, eite in ah tua pen kikhengval thei lo mate, kilunsan thei lo. Hi in ah pasalte in ah thei ding mate, tu tadih in ah a lawmnu pen leitung a hoih penpen mate, a paktat penpen hi phot ahi ve maw. Tua pen hisak den ding. Numei in ah zong tua mah bangah a pasal pen ama dingah a hoih penpen, a paktat huai penpen. Tu lai pau le Korea မင်းသား မင်းသမီး, a nih tawktawk ah maw, khat le khat a dingah maw, ci pak mai ni. Tua hi in ah tuate tawh kiteng kha lo ding ci mate, tua bek tawh kiteng kha lo ding. A hoihsak man, a samsang man ci pak mai ni. Numeite bang ahih leh, pasal bang ahih leh a thahoih man cih tawh bek kiteng lo ding ci maw. Bang hang hiam cih leh tuate pen a hun le nite in ah damdam in ah hong laih toto ding hi ci maw. Tua in ah a tom penpen in ah hih thu pen a tom thei penpen in ah gen ni ci lehang, numeite lam panin ah i kigin dingin ah bang ahi hiam cih leh, i kingaih laitakin ah i lawmpa in ah kei bek hong ngai hi cih pen, eite in ah bangci ding hi a, kikang thei ahi ve maw, kikang thei e, ei kiang bek hong zuan ding e maw, ei pen ei bek ama i မင်းသမီး phot e. Ahi hang i kiten khit ciangin ah kei lo ngal numei khempeuh pen aman en nuam hi cih phawk gige ding maw. Tua mah banga pasalte in ah zong tu laitaka a lawmnu pen a hoih penpen mate, ahi hangin ah ni khat ni ciangin ah ama i body size te hong kilamdang ding. Tua in ah bang ahi hiam cih leh, numei pen amau i pumpi body structure te mate hong lamdang semsem ding. Kiten khit a kipan damdam in ah. Tua mah banga pasalte zong pen damdam in ah amau i body structure sangah a lungsimte uh hong lamdang semsem ding. Tua pen numeite in ah zong theikhol ding. Tua in ah i pasalte koi danin ah kemcing ding ci mai lo dia maw. Tua in ah i kiten ma pen amah pen a hoih pen maw, pasal in ah numei tungah. Ahi hangah kiten khit ciangah amah lo ngal numei khempeuh pen hoih hong sa ta ding ahi ve. Nang lo ngal numei khempeuh pen hong pakta nuam ding ahi ve. Ci ciangin ah a tabau ah ahi a maw. Bang hang hiam cih leh aman nang hong nei ta ahih ciangah aman a dangte pen en kawikawi nuam ta ding. A thu i cihna maw. Tua danin hi lian inteh cihna hi pahpah lo maw. Tua ciangin ah a thu i cihna. Tua dingah i lungsimte kigingkhol ding. Tua pen a gukna maw. Sagihna, continue to work on communication ci maw. Tua in ah i kingaih laitakin ah zan nai khat nai nih hi ta leh mate, nasep na manna hiam, na ciahna hiam kiho mate. Ena awzawl nono tawh kuama zak lo dia kipau khiankhian ahi ve maw. Ahi hangah kiten khit ciangah pen damdam a volume teng kah semsem ding mate. Tua hi in ah a sotsotna ciangah maw, ခုနစ်အိမ်ကျော် ci mate Kawlte in ah maw. Tua in ah veng buppi in ah ei nupa kitotna pen hong zakpih kha thei. Tua in ah tua pen kidawm ding maw. Bang hang hiam cih leh communication khat le khat pen i kiten ma zong hoihtaka kiho, na dam hiam, an na ne khin hiam, na dam, aw, na sinpi hiam, ahih kei leh bang kisam, na ci na lu na maw, ci-a eite na khat le khat kigaihsai hi ve maw. Numei hi ta leh pasal hi ta leh, bangci ding hi a, ama dinga khat in a khat tungah, seihpu ci lo deuh mate, ei pau in a bang hi ding hiam. Ki na khat ahi ve maw, tua dan a om. Tua pen i kiten khit ciangah zong tua dan hi to suaksuak ding mate, khawlsak lo ding maw. I kigaihsaihnate, khawlsak lo ding. Ta nih le thum 10 i nei phial zongin ah, ei khat le khat kikala i kizopnate pen khiam tuan lo ding mate, khiam tuan lo ding. Tua a sagihna, set boundaries on work ci maw. Tua in ah nasepna pen ciangtan ding, innkuan tawh hi ta i ciangin ah, ka zi ka ta a dingin ah, ci-in ah, a zi a ta a dingin ah hun pia lo lianga sun tawn zan tawn a na sem maw, tua dante hoih lo. Hi in ah, zi ta ding, zite le ta ding, i tate sangkah nading, i zi a ding, innkuan a ding hi mah i nasep pen thupi mah, thupi mahmah. Tua in ah nupate bang i hih leh kikum ding mate. Tua in ah tun pawlkhatte a zi pen zingsang nai 6 a kuan in ah nitak nai 6 a hong ciah. A pasal pen nai 6 a, nitak nai 6 a kuan in ah zingsang nai 6 a hong ciah. Bangci zah nupi, tua dan pen piang thei lo mate. Kingih ding hi ta hi ve tua pen maw. Ei omkhop hun ding, omkhop hun cih ciangah kiho hun ding, i zi i ta a dingah hun pen i piak kul. Tua in ah ka zite a ding, ka tate a ding, ka mailam uh a ding hi ci-a mate. Nasep bekbek, nasep bekbek ci lo ding. Leitungah i sih ma dong na kisem ding tua pen bel mate, gen kul lo maw. Sih mateng sep citaka kisem ding hi le lai ve maw. Sem ding. Ahi hangin ah kantat ding mate, a kilawm a kizah, a kilawm a hoih bek khat ciang dong kantat dingin ah, hanciam ding maw, hanciam ding. Ahi hangin ah i zi a ding, i pasal a ding, i tate a dingin ah zong, hun pen pia thei ding, pia ding mate. Nupa hi ta, innkuan hi ta hi ciangin ah thunget khop hun om ding, an ne khawm ngiat ding mate, an ne khawm ngiat ding, thu ngen khawm ding maw, Lai Siangtho sim khawm ding. Tua ciangin ah learn to be selfless ci mate. Ei a ding bekbek ci lo ding maw, ei a ding bekbek ci lo ding. Tua in ah, tua pen tam gen kul lo mate. Pawlkhatte in ah, a zi in ah, a nu a pa ding, a beh le a phung, a unau sanggamte a ding bek ci den kei. Ei bang hi tengah om i ciangah mate, sum kha ding hi lehang, ka nute kisam, ka pate kisam hi den kei. Tua a pasal a ding a ngaihsun nawn lo. A pasal in ah zong khak nuam veve ding ahi ve maw. Tua ciangah nih tuaktuak a mate, ei a ding bek ci lo ding, ei beh le phung bek ci lo ding, ei nu ei pate bek, ei unau sanggamte bek ci lo ding mate. Tua in ah hoihtaka kikum ding, a kilawm a kituak a mate, khen ding maw, khen ding. Share a family plan on money ci hi, tua i gen tawh a kibang maw. Tua ciangin ah khat leuleu ah tithe ci mate, ei Khristian thuzui hihna tawh, Pasian a ding pen Pasian a pia ding maw, mantaka pia ding, tua pen ei a hi lo, Pasian a pia ding. Tua ciangin ah use natural family planning ci mate. Tua in ah, Catholic nungak tangval a kitengte NFP kici mate. NFP, natural family planning. Ahih kei leh siyung sikhante ah, zatote ah zong pai leu cin, siavuan siamahte tawh kikum leu cin zong hihte hong gen ding uh, natural family planning. Mate hih pen tayawen maw, tayawen. Tua ciang mihing ei khat le khat kidekna, khat le khat ei kipiakkhiatna hi ve tua pen maw. Tua hi in ah naukhak, a van tuamtuamte, zang, bangia cihte pen Pasian in a deih lo maw, tua pen kizang thei lo. Tua hi in ah siangtho taka om ding, Pasian deihna tawh kituak a a omte maw, kikhen lo, a khantawn un ah a kiciamnate uh kemcing zo hi ci maw. Tua hi in ah talk positively about your spouse ci, na zi i hoihnate maw, na pasal i hoihnate gen ding mate. Pawlkhatte in ah a zi i hoih lohnate, a lawm a gualte tungah phauhte chah mate, gen ding pen cilphul lianga mate, gen nopsa mahmah. A zi lama kinaipi, a bangia a lawm a gualte, tua mah banga pasal in ah zong, a zi in ah zong a pasal lama mate, a nite khawng, pite, pute khawng, lawm le gualte khawng. Tua hi in ah bangci dia gensiatpih, ahih kei leh gensia, ei mite i zat theih mahmah mate, a mihing pa, a mihing nu mate, cihte maw, tua kammalte zang lo ding maw, khat le khat ki-itna tawh kiho ding. Beh le phung nei vive i ciangah mate, i lawmnu na zong beh le phung nei, unau sanggam nei, i lawmpa na zong beh le phung nei, unau sanggam nei. Tua hi na, a hoih lam bekbek a mu ding mate, a hoih lam bek mu ding maw, a hoih lo a mu lo ding. A kawng min ua dah nei ding ci maw. Tua hi na always discuss big purchase before making them ci maw. Tua hi na sum lompipi zat nadingte ah kikum lo a mate, pasal in ah kei zonsa hi, kei muhsa hi ci a mate, bangci ding hi a, amah bek in ah thuneihna tawh zat ding kilawm lo hi ci maw. Tua mah banga nupa in ah zong tuni tuhun ciangin ah numeite in zong na sem ahih ciangah maw, pasalte tawh kidem nuam. Tua hi na numei le pasal pen nupa a diakdiak in ah maw, nupate pen kidem thei lo ding. Tua hi na nupate i kidem leh pen damdam a a kigamla semsem ding hi ziau. Sum le pai. Tua hi na innkuan sungah nupate i kitotna number one pen sum ahi ve. Maw, number one pen sum. Sum tawh kitawng masa penpen maw. Sum vai tawh kamselna pen piang masa penpen maw. Tua hi na, tua pen eite in ah tua dan i hih loh nadinga kidom ding maw. Tua hi na innkuante tawh hun i zat khop mah banga i lawm le gualte tawh zong a hoih bek khop khat a hun zang ding. Ahi hanga a val a kan a zang lo ding mate, a val a kan a zang lo ding. Tua hi na pawlkhatte in ah a zi tawh hun a kiten ma un a kingai lai un hun a piak hangin ah, kiten khit ciangin ah ama i ukna khat mate, tua tawh ahih kei leh a lawm a gualte tawh vak, ahih kei leh tukhawm kiho, dawnkhawm cihte, tuate tawh hun beisak in ah a zi a lawmnu a dinga hun pia nawn lo. Tua mah banga numeite hi na zong amau i uatanna khat peuhpeuh ci mai ni maw, puankhui, panthu, bangia cihte hi na, tua pen usa pia lua liangin ah a pasal zong don nawn lo. Maw, hun pia nawn lo. Ka nasep thupi hi, ka man loh phamawh cihte hi zongin, ahih kei leh tate zong mate a hoih bek khop khat hun pia ding, tate i neih ciangin ah maw. Hiah tate lai ka hilh lai ve, ka man nai kei ve cihte khawng maw, tuate zong pen kidawm ding, tate bel hi mah, ahi hangin ah ei nupa zong pen thupi, tua pen khinkhai thei ding maw. Tua ciangin ah ei khat le khat i ki-itna pen damdam a mate, a picing ki-itnate a suah theih nadinga sin toto ding maw, sin toto ding. Ei aanheichatte bang ahi hiam, ei kipuahphat dingte bang ahi hiam ci-a mate, i nih tuak ah maw kiho ding. Tua ciangin ah kikhopna paikhawm ding. Mate, biakinn ah paikhawm ding nupa i hih leh maw, paikhawm ding. Pawlkhatte a zi hong tung masa, a tua zawh nai khat ciangah pasal hong tung pan cihte. Tua dante pen a taktak ah mawhna bel hi sam lo maw. A tawntungah bel tua dan kilawm lo mate. Vai khat nei leh khat vei nih vei piahtana lo. Ahi hangin a tawntungah tua dan ah biakinn ahih kei leh pawi khat peuhpeuh, ahih kei leh a tuamtuamte ah tonkhawm lo cihte pen, tua zong pen a sawtna ciangin ah ei khat le khat kikal ah i kizopnate pen peng semsem thei ci maw. Tua khit ciangin ah theih dingin ah tate i neih ciangin ah i tate thupi mahmah, den a a tungah i gensa mah banga tua nupate pen thupi masa. Hih tate hong piankhiat theih nading Topa Pasian i letsong mate, Topa Pasian i eite hong piak. Hih tate hong piankhiat theih nadinga hih nupate tungtawn pana Topa Pasian in ah hong pia ahi hi. Tua hi ciangin hih nupate in ah amau i ki-itna, amau i khat le khat gayuhsaihna, kizahtakna, kimaingapna cihte pen tate hanga zong pengsak tuan lo ding ci maw. Tua hi na marry a Christian ci mate, pawl kibang mah ten ding kilawm maw, pawl kibang kiteng ngiat ding, tua pen thupi mahmah maw, thupi mahmah. Tua hi na khat veivei ei khamtung mite i vek khempeuh a Khristian thuzui hi hang i cih hangin ah, ei Khristiante le Buddhate khawng kiteng leh peuh senpi zaw, ei Khristian le Khristian kiteng leng senpi lo zaw mate, tua pen a ngaihsut huai maw, a ngaihsut huai. Tua pen nidang ciang mate saupi na gen ni. Tua hi na be open to growth and change mate, ပြောင်းလဲမှု mate, damdama hong piang ding innkuan sungah zong, ei le ei mah, ei tung mahmah ah zong, i zi i tate tungah zong, tuate a om ciangin ah theihsiam ding mate, theihsiam ding. Tua hi-in ah hih teng pen mipil misiamte in ah a picing Khristian nuntakna neih theih nadinga amaute in ah tute tan ah a bawlna tungtawn pan uh a maw, a muhkhiat uh, a cianpih uh ciat, tua ciangin ah hatthotna, thapiaknate ahi hi. Tua in hih pen Pasian thu tawh a kituak a amaute in ah a bawlkhiat uh ahi hi. I nuntakna ah i zuihzawh ding thupi mahmah hi. A kiteng nai lote in ah zong phawk ni, zuih sawm ni. A kiteng khinsate in ah zong mangngilh tuan kei ni. A diakdiak in ah tu a kitengte in ah zong i phawk tawntung ding, i zuih tawntung zawh nadingin ah hanciam ni. Ei a dangte in ah zong, beh le pung, u le nau, sanggam, khuapih tuipihte in ah zong amau a dingin ah thungetna tawh panpih ni ci-in ah kizawn hi hang. Mopipa Don Bosco Piang Sian Pui le Elizabeth Lun Muan Zun te aw, note gelin kuama zawhthawh thu tawh hi loin a kiteng dingin suakta takin khensatsa in hih biakinnpi ah hong pai mah na hi uh hiam? Hi mah ung. Note na khantawn un khat le khat itna le zahtakna kipia dingin a kigingsa in na om uh hiam? Om mah ung. Note in innkuan sung thu khempeuh ah khat le khat na khantawn un itna le zahtakna nei dingin a kigingsa in na om uh hiam? Om mah ung. Note in a siangtho nupa suahna hong kiciamna bawl ding na hi, hong pai na hih mah bangun na taklam khutte uh kigawm in Pasian le Topa Jesu pawlpi mai-ah na thukimnate uh hong pulak un. Keimah Don Bosco Piang Sian Kui in Elizabeth Lun Muan Zun pen ka khantawnin ka zi dingin kong la hi. I nuntak sungin dammawh zawngkhalna le gentheih haksatnate thuak kha taleng ka khantawnin itna, zahtakna le cihtakna tawh hong tenpih ding hing ci-in kong kiciam hi. Keimah Elizabeth Lun Muan Zun in Don Bosco Piang Sian Kui pen ka khantawnin ka pasal dingin kong la hi. I nuntak sungin dammawh zawngkhalna le gentheih haksatnate thuak kha taleng ka khantawnin itna, zahtakna le cihtakna tawh hong tenpih ding hing ci-in kong kiciam hi. Pawlpi mai-ah note in na pulak uh kiciamna pen vanglian Topa Pasian in lungkim takin hong sangin hong kipsak henla, note tungah thupha hong pia ta hen. Pasian in a gomsa mite kuamah in khen kei ta hen. Topa Pasian aw, na min siangtho tawh thupha na piak hih khutzungbulhte thupha hong pia in. Hih khutzungbulh a bulh ding nu in a lawmpa tawh kiptak kipawlin lungnopna tawh na deihna bangin khat le khat ki-it tawntungna tawh nong kitenkhopsak nangin kote Topa Jesu Khristu min tawh kong thum uh hi. Amen. Kong it Elizabeth Lun Muan Zun aw, itna le cihtakna limlahna dingin hih khutzungbulh pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh hong sansak in. Kong it Don Bosco Piang Sian Kui aw, itna le cihtakna limlahna dingin hih khutzungbulh pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh hong sansak hi. Mawhna sunga mangthang mite hon dingin a Ta neisun hong piak dongin hong it hi. Hong tatsa mangthang mite nuntakna a ngah nangin kipumpiak a sem ding Topa'n hong sam hi. Piakhia tun amah hong pia kik ding hi. Pasian citna ah dem zo om lo hi. Thupha khempeuhna Pasian khat bek hi. Leiba nei lo Pa Pasian hi. Thuzuite aw, thupiakna lian i ngah ta. Piakkhiatna tawh thupha tangko un hong ci. A tangko thei lote'n zong sep thei ding tampi nei ta. Piakkhiatna tawh na sem dingin hong sawl hi. Piakhia tun aman hong pia kik ding hi. Pasian citna ah dem zo om lo hi. Thupha khempeuhna Pasian khat bek hi. Leiba nei lo Pa Pasian hi. U le naute aw, vanglian Pa Pasian in keimah le note piak biakpiakna pen lungkim taka hong san nangin thu na ngen un. Ama min phat nading ahi zongin, ama siangtho pawlpi le eite phattuam nading ahi zongin, Topa Pasian in na khut sung pan i biakna hong sang ta hen. Vekin ding ni. အို ဘုရားသခင်၊ သန့်ရှင်းသော လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်း ပဋိညာဉ်ကို ပြုကြသော သူတို့အတွက် ပူဇော်သော ဤပူဇော်သက္ကာယကို လက်ခံတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်သည် ထိုပဋိညာဉ်ကို တည်ထောင်တော်မူသော အရှင်ဖြစ်သကဲ့သို့ စီမံခန့်ခွဲအုပ်ချုပ်သော အရှင်လည်း ဖြစ်တော်မူပါမည်အကြောင်း တပည့်တော်တို့၏ သခင်ခရစ်တော်ဘုရားရှင်ကို အမှီပြု၍ တောင်းလျှောက်ကြပါသည် ဘုရား။ Amen. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Topa Pasian na lungngai un. Ka lungngai mah uh hi. Topa Pasian tungah lungdam ko ni. Lungdam ko ding kul mah hi. အို သခင်၊ သန့်ရှင်းတော်မူသောအဖ၊ အလုံးစုံကို တတ်နိုင်တော်မူသော ထာဝရဘုရား၊ တပည့်တော်တို့အရှင် ခရစ်တော်သခင်အားဖြင့် ကိုယ်တော်ကို တပည့်တော်တို့ အစဉ်မပြတ် နေရာတိုင်းတွင် ကျေးဇူးတင်စံမှုသည် အမှန်ပင် ပြုထိုက်ပြုအပ်သောအမှုဖြစ်၍ ကယ်တင်ခြင်းချမ်းသာ ခံထိုက်ရာအကြောင်းလည်း ဖြစ်ပေသည်။ အကြောင်းမူကား၊ ကိုယ်တော်၏သားတော်သည် အသေခံတော်မူ၍ ရှင်ပြန်ထမြောက်တော်မူသောအားဖြင့် ကယ်တင်တော်မူသောလူစုကို ခရစ်တော်သခင်နှင့် ဘုရားဖြစ်တော်၌ ပါဝင်စေတော်မူလျက်၊ ကောင်းကင်၌ ခရစ်တော်သခင်နှင့်အတူ ထာဝရသုခချမ်းသာကိုလည်း အမွေခံမဲ့ဖြစ်စေရန် ထိုလူစုနှင့် ပဋိညာဉ်သစ်ကို ဖွဲ့စည်းတော်မူပေသည်။ ကိုယ်တော်သည် စက္ကရာမန္တုမင်္ဂလာမြတ်များကို ကျင်းပစဉ် ကျေးဇူးတော်များကို ရက်ရောစွာ သွန်းလောင်းတော်မူ၍၊ ကိုယ်တော်ရှင် လူတို့အပေါ်ထားရှိသော ကြီးမားသော ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်ကို ပြန်လည်သတိရစေကာ၊ ယောက်ျားနှင့်မိန်းမတို့၏ စုံဖက်မှုတွင် ထိုချစ်ခြင်းမေတ္တာကို ထူးထူးခြားခြား သရုပ်ဆောင်၍ ထင်ရှားစေတော်မူသည်။ သို့ဖြစ်၍ ယခု သူတော်သူမြတ်များနှင့်တကွ ကောင်းကင်တမန်တော် ခပ်သိမ်းတို့ အပေါင်းအသင်း၌ ပါဝင်ပြီး တပည့်တော်တို့သည် ကိုယ်တော်ရှင်နှင့် ဘုန်းတော်ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းလျက် အစဉ်မပြတ် ကြွေးကြော်သီဆိုကြသည်မှာ၊ Siangtho, siangtho, siangtho hi Pa Pasian, vantung leitung na minthanna tawh kidim hi. Van a sang bel ah, Hosanna, Hosanna, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Van a sang bel a, Hosanna, Hosanna. Van a sang bel a, Hosanna. Om ta hen. Vekin khukdin ni. Pa Pasian aw, sianthona khempeuhte phungpi na hi a, na siangtho takpi hi. Tua ahih manin hih kong piak uh biakna vante tungah vandai tui bangin na Kha Siangtho hong sawlin hong siangsak inla, kote ading Jesu Khristu si le sa suahna ngen kong thum uh hi. Topa Jesu in lehhekna thuak a, lungkim takin gimna thuak ma-in khawm unla, lungdam a ko khit teh balnenin a nungzuipite pia a genna panin, hih in note adingin a kipia ding ka pumpi ahi hi. Na vekpi un la unla ne un. Tua mah bangin nitak an a nek khit teh hai zong la a, lungdam a ko khit teh a nungzuipite pia a genna panin, hih in note le mi tampite mawhna kimaisak nadingin a kibua ding a tawntung thuciam thak ka si ahi hi. Na vekpi un la unla dawn un, kei nong phawk nadingun hih bangin na bawl un. Hih in upna thuthuk ahi hi. Topa Jesu aw, nong pai kik matengin, na sihna le na thawhkikna, sihna le na thawhkikna thuthangsak in, thuthangsak in ka lak uh hi. Tua ahih manin Pa Pasian aw, kote Topa Jesu sihna le thawhkikna ka ngaihsut kawmun, hih nuntakna khomun le gupna hai pen na tungah biakna in kong pia uh hi. Na mai-ah dingah na nasem dingin kote nong tel manin ka lungdam uh hi. Topa Jesu si le sa a sang kote pen Kha Siangtho Pasian in ci khat kum khat hong suahsak nangin kiniamkhiatna tawh kong thum uh hi. Topa Pasian aw, leitung mun khempeuh a om na pawlpi hong phawk inla, a lianbel siampipa Francis, ka siampi lianpa uh Julian, siampite khempeuh na pawlpi sungah ki-itna tawh hong kidimsak in. Thawhkik ding lametna ihmu ka u ka naute uh le nang tawh kilemtaka a si mi khempeuhte na khuavak na musak in. Na deihna bangah zui tawntung Pasian nu nungak Maria, lawmpa siangtho Joseph, nungzuipite, mi siangtho khempeuh le kote khempeuh in hong pahtawi khawm a, na min kong thansak nangun hong hehpih inla, tawntung nuntakna nong piak nadingin na Tapa Topa Jesu suangin kong thum uh hi. Vanglian Pa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian tawh kibangin Khristu hangin Khristu tawh Khristu sungah zahtakna le minthanna khempeuh a tawntungin na ngah ahi hi. Amen. Topa Jesu in gupna i ngah nadingin hong hilh hong bawlsaksa hih thungetna i ngen ngam hi. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna kicin mah bang leitung kicing ta hen. Nisima ka sam an nek tidawnte tuni-in zong hong pia in. Ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lohnate pan hong khia in, Topa aw. Topa Jesu aw, na nungzuipite kiangah lungdamna le kilemna kong pia ing na cih mah bangin ka mawhnate uh cing loin na siangtho pawlpi upna ngaihsun la, kilemna le kipawlna na deih bangin hong pia in. A nungta tawntung kote hong uk Topa aw. Amen. Topa Pasian kilemna in note tawh omkhawm tawntung ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Khat le khat kilemna lim kilak ciat ni. Leitung mawhna a lakhia Pasian Tuuno, kote hong hehpih ta in. Leitung mawhna lakhia Pasian Tuuno, kote hong hehpih ta in. Leitung mawhna lakhia Pasian Tuuno, nopsakna hong pia ta in. Vekin khukdin ni. En un, leitung mawhnate a lakhia Pasian Tuuno, en un, siangtho Tuuno a sangte in thupha ngah uh hi. Topa aw, ka inn sungah nong lut dingin ka kilawm kei hi. Na kam bekin thu hong pia lecin ka kha in a dam pah ding hi. Topa Jesu si le sa siangtho pumpi sanna hun ahih mah bangin ah, Catholic pawlpi thuzui mite le mawhna panin ah mawhmaina ngah a kisuanna, mawhna lian tawh kisuanna nei lote bekin sang thei ding hi cih tua kizasak nuam hang. La number 79, 79. Mawh, na mawh vangik pan na suakta nuam hiam? Na mawh vangik pan na suakta nuam hiam? Si sung, si sung vangliatna om hi. Siatna tungah nang na gualzo nuam hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, Tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha Tuuno si sungah. Kipasakna pan na suakta nuam hiam? Si sung, si sung vangliatna om hi. Sawpsiangna Kalvari tui na zuan hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, Tuuno si, Tuuno si san sungah, san sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha Tuuno si sungah. Thungen ni. Vekin ding ni. အို ဘုရားသခင်၊ သန့်ရှင်းသော အိမ်ထောင်စုအဖြစ် ကိုယ်တော် ပေါင်းဖက်ပေးတော်မူသော၊ ကိုယ်တော်၏ တစ်ခုတည်းသော သွေးတော်မွန်းနဲ့ သားတော်မြတ်ဖြင့်လည်း ကျွေးမွေးတော်မူသော သူတို့သည် ချစ်ခြင်းမေတ္တာ တစ်ခုတည်းကိုသာ ရင်းခံထား၍ စိတ်တူသဘောတူ ဖြစ်စေခြင်းငှာ မြော်မြင်တော်မူခြင်းဖြင့် ကိုယ်တော် တည်ထောင်ထားတော်မူသော ထိမ်းမြားမင်္ဂလာ အဖွဲ့အစည်းကို ဤချီးမွမ်းရာ ယဇ်တော်ပူဇော်ခြင်း အစွမ်းတန်ခိုးတော်ဖြင့် သဒ္ဒါကြည်ဖြူစွာ ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်တော်မူပါမည်အကြောင်း တပည့်တော်တို့၏ သခင် ခရစ်တော်ဘုရားရှင်ကို အမှီပြု၍ တောင်းလျှောက်ကြပါသည် ဘုရား။ Amen. A kiteng nupate lu na kun un, thupha piakna. ခရစ်တော်သခင်နှင့် ငြိမ်းချမ်းခြင်းမင်္ဂလာသည် သင်တို့၌၎င်း၊ သင်တို့၏အိမ်၌၎င်း အစဉ်မပြတ်တည်နေနိုင်ရန်၊ ထာဝရခမည်းတော်ဘုရားသခင်သည် သင်တို့အချင်းချင်းကို ချစ်ခြင်းမေတ္တာ၌ စောင့်ရှောက်ထားတော်မူပါစေ။ သမီး တဏှာတို့ဖြင့် ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို၎င်း၊ မိတ်ဆွေသင်္ဂဟတို့ထံမှ နှစ်သိမ့်ခြင်းကို၎င်း၊ လူအပေါင်းတို့ထံမှ မှန်သောငြိမ်းချမ်းခြင်းကို၎င်း ရရှိနိုင်ကြပါစေ။ အာမင်။ ဒုက္ခခံနေရသောသူတို့နှင့် ဆင်းရဲသားတို့သည် သင်တို့ကို ကြင်နာသောသူများအဖြစ် တွေ့ရှိကြကာ၊ သင်တို့ကို တနေ့သောအခါ ဘုရားသခင်၏ ထာဝရသုခဘုံ၌ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ လက်ခံနိုင်ကြရန် ဤလောက၌ သင်တို့သည် ဘုရားသခင်နှင့် ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်၏ သက်သေတော်များ ဖြစ်ကြပါစေ။ အာမင်။ Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Vanglian Topa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in note thupha hong pia in hong sungkem tawntung ta hen. Amen. Missa biakpiakna kiman zo hi, lungnuam takin na pai un. Topa Pasian tungah i lungdam hi. Siansiam hen, von note va Tunisia a ei khuami maw, ci ni, mi pen 400 dektak hong kiom ding maw. Kawmkal ah ei pen ei teng in ah kiuap thei mate. Ina, zingsang kawmkal ngawl deuh ei ciang a, mi kikiu zo lo leh, nasepna i ciangin ah offering ngah lo a tam tawh, tuni pen ei Malaysia a om Chinmang mi khempeuh aiawh in ah, ei teng in ah a uap hiam ci-in ah sawm kizasak hang in ah, mote ahi zongin ah, inntekte tungah tua theisak hi hang. Tuni in ah, a citak kei zongin ah Malaysia kipawlna in maw, Sianpui te nupa lungdampihna lai-it ken om hi manin ah, hong sang nai sam hi. Tuni a i piak lai-it pen maw, a citak kei zongin ah Malaysia a om Chinmang mi khempeuh aiawh in ah a kipia hi ci-in ah hong sangsak uh ahi manin ah i lungdam hi maw. In ah mailam ah zong khangno tampi tak om lai hi ciang mate, mopawi bawl i om leh, tua panin ah tua dan in ah lai-it kipia ding hi ci maw, tua lai khat ngei lo hi. Pu ei zongin ah, zun ei zongin maw, pu i gen lo tuam maw, gen ko leh, mipite in a za nuam mahmah ung ei. Khat vei mahmah, khat vei mahmah, khat vei mahmah. Thusinna pan kipan maw, Sia Pau Muan in ko ngaihsut tawh na kibang het lo in ko lai tam bang in, Sia Pau Muan in a panna pan hong ngaihsut in thuciam a tawp ciam thu le la teng vanpih Sia Pau Muan teng lungdam mahmah. Ciang hiah makaipa ka suai dong in ka kikhap khempeuh ngen, ama tungah dong in ngen, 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 ama lungkai takin hong dawng, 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 dawng in, tua dan, tua dan hi, tua dan, tua dan, tua dan kizang hi, ci tawh. Pai khen tuam ban ka suai tuam lo, ban lo. Ciang, tuni a hong pai mimal kim, nai pen ban a lian pen dong. Opte, nasepna, nasepte op lian a hong pai. Kawpi mi khempeuh tungah, lungdam mahmah ung, pai bak, bak zak. Tua hausapa, ko Muan Tai tungah zong, lungdam mahmah ung. Tua pan ko Pi Pau a, ko Pi Ta Pi. Na zong lungdam mahmah ing, man, vai khempeuh, bang sa ding. Ko van ko lo piak bang in, man, van sa ding, man, man, lungdam mahmah ing, ko tua. Ko pian ni ba. Dam. Mopawi bawl thei ding a, a patna pan a kipat tuni ciang hih dinmun ciang a hong gualzawhpih biakpa Pasian tungah masa lungdam thu kong masa ung. Tua ciang na ka u Zui Gen tawh na Sia Pau Muan in ei pawl pen kibang lo maw, mi tawh kibang lo in a, thuthuk tampi tak ka thei nai lo, thuthuk tampi takte hong hilh pha ahih manin a, nakpi takin a Sia Pau Muan te, ta le Topate kuamah peuh tungah nakpi takin a lungdam hi ung. Gen gen leng zong lungdamna bekbek hi dei ciang hi zah tawh ci ni in ke si. Tampi pi na nek sak un na, na nek kong gun thu ngen sak un ci hun a ngen ung e. Tuni hih lai-ah i din ziau hangin ah Tang Piang Sian Kui le Lia Zun Muan Zun te kum 8 ki-en en in kingai mahmah uh a, tuni in ah siangtho kitenna hong neisak tua i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Inntek lam panin ah lungdam ko ding pen hi thei leh Pau Tung bangin lungdam hong ko leh ka ci in ah, upipa Pa Hau nangmah in ah lungdam ko in ci in ah, a khatna lungdam i ko dingin ah I Pasian in ah haksatna mite gam le lei ah damlohna tampi tak om phial ta leh zong tua sungah hun pha hong pia a, cidam taka mopawi hong bawlsak tua i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Topa tungah lungdam i ko hi. A nihna ah hih pumkhat suah theih nadingin ah siangtho kitenna mi mawkmawkte piak thei lo in ah Father Robert Khai in ah siangtho kitenna hong neihsak manin ah i Father pa tungah zong i lungdam mahmah hi ci a nihna ah gen nuam hi hang. A thumna ah Sia Pau Muante ahi zongin ah, Pa Suaite ahi zongin ah, pawlpi mi a kuamah ciat a zaw deuh in ah hih tentan khawng thusinna hong piaksak siate tungah zong lungdam mahmah hi hang cih tua inntek lam panin ah kong gen nuam uh a, bek tham lo in ah hih Saint Joseph biakinn hong kizangsak ahih manin ah pawlpi mi a kuamah ciat tungah zong lungdam mahmah hi ung cih tua gen nuam lai hi ung. Tua khit ciangin ah bus tawh khawng tawh pai nading hong vansak bus saite ahi zongin ah Kepong lam pan hi ta leh Pandan Jaya lam panin ah bus tawh pai theih nading hong gelsak khuamakai Pa Muan Khai tungah zong lungdam mahmah hi hang cih tua i gen nuam a, nek le dawn tawh kisai hong vaihawmsak, hih ciang hong tun mate, guest a lim penpen ding hong vaihawmsakte tungah zong lungdam mahmah hang cih tua zong gen nuam lai hi hang. Tua khit teh mopawi khawng kibawl ding hi leh Father pa le mopa le monu bek cih zong hi thei lo maw, mo hong liahsakte a kipan, zungbu hong tawisak, pak hong thehsakte a kipan amau tungah zong nakpi takin ah lungdam in ah, amau teng bek hi lo in ah, ei mipi khempeuh tungah zong inntek lam panin ah ka lung uh dam mahmah hi cih zong hong gen nuam ung a. Tua bek tham lo in ah hih dena mate lungdampihna a tuamtuam hihte sungah bang om ding hiam, naupuan khawng zong hi thei mate, pelhphah khawng, nitak khawng ka zat ding khawng uh zong hi thei, a tuamtuam hong piakte khempeuh tung le lai-it tuamtuam hong piakte khempeuh tungah zong ka lung uh dam mahmah hi cih inntek lam pan kong gen nuam hi ung. Tua khit ciangin ah a tawpna ah ko pen Tuimang khua hi in ah, a nih un ah Guite tuak maw, Guite beh tuak hi ung cih kong gen nuam ung. Hi in ah Siankui in ah a pi sawn lamte, hi in ah, hih banga lungdam koh theih nading a pen hun pha hong pia, i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Hi in ah nakpi takin lungdam hi a. Hi in ah Pau Tung in gen nop a nei lai tam maw? A nei leh tawm khat Pau Tung ci ni in ah, kei hun tua zah ci ni, inntek lam pan nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung ci hong gen nuam ung e. Kumpipa mah tawm khat hong gen leh. Kei tung pan zong lungdam kohna, hun hih banga hunte vaihawmna hun ciangin hong buaipih hi a, siapate, Father-te hi leh, Pa Suaite cih bang maw, kuamah tek tungah masa lungdam ko masa nuam ung. Tua khit ciang hih munah hih teng hong sik, mopawi hong muak mimal kim tungah lungdamna lianpi hong ko ung. Na supna na baina khempeuh biak Pasian in hong thuk kik ta hen ci-in ko, lungdam ko nuam ing cih tua teng kei lam pan. Pasian gawmsa kuaman khen kei hen. Ki-itna kum sawt tu bang kho den ding. Sian in lum bang hong sung hen. Sawn le von za tangtawi in, pil le siam nei le lamto, khang sawnsawn thupha ngah in kuan suak in, zuasian in pak bang hong tawi hen. Singta tang par a tam den, el lawm pak bang kitawi zong, Zotang pal mah lo nuam zaw ing. Zotang pal sang mel el lawm, sin lai siangtho va bang pil, Zotang mah mawng bang kawi nuam ing. Singta lia bal za tamte, duang silpuan bang et lawm zong, Zo lia sak mel et lawm zaw e. Zo lia tong nem zu bang khum, Zo lia pal sin lai siangtho, Zo lia mah deih ci bang kong te. Ni hi nawn lo ka ci ta, sian gawmsa kuaman khen kei hen. Ki-itna kum sawt tu bang kho den ding. Sian in lum bang hong sung hen. Sawn le von za tamtawi in, pil le siam nei le lamto, khang sawnsawn thupha ngah in kuan suak in, zuasian in pak bang hong tawi hen. Ka tunu lunglau lo aw, tunu zai tha hong khek in, lungdei lia nupa lo tang e. Ka zua lai lungmuang in, khang sawn zuam in lawhna ding, hong cinna ding lia pal lo tang. Tun bangin mipi tangin, zuasiam in lungtup tuangtung, lungdei lia pal ka lawh ni. Tun aw na vang ngai ing e, zua aw na lim hong bel ing, nunnuam lengkhawm ding siansiam hen. Ni hi nawn lo ka ci ta, sian gawmsa kuaman khen kei hen. Ki-itna kum sawt